I Destan, Gary, Zizo Gaming ovdje. Kao što možete da vidite posle malo dužeg vremena, konačno sam uspio da namestim ovu kameru i sve ovo, tako da, kao što možete vidjeti, danas ćemo da igramo Happy Wheels. Nadam se da ćemo se svidjeti. Ideja mi je davno došla, ali nikako da se smilujem jednom i desnim, tako da sam odlučio sada da to uradim. Ja pijem kaficu. Tako da, hajde da krenemo. Iz početka. Ajmo deko. Ajmo ga brže. Otpade mi. Žičam. Wow. Nisam. Ajde. Haha. Ne. Mapa se zove Strings, tako da idemo na sljedeće, pošto smo ovo uspješno prešli. Puf. Wipeout, koji je bio popularan kod nas, kao i oni ninja ratnici i sve te gluposti. Sad ove pestice. Oh my god. Fuck. Restat. Idemo. Drž se, dijete. Fuck yeah. Plus. Šta je ovo, šta je ovo? Ajde, ajde, ajde! Oh. Okej. Damn it! Damn it! Ipak ne, ipak idemo na sljedeći level. Start! Oh God! The Combine 2.1. Ok, idemo na sljedeći level. Sada igramo BMX Park 3, 2, 1, si spor. Opa! Trebao sam uzeti onog... Sorry, ovdje ni ne mogu da menjam, mogu samo sam... Oh my... God. Idemo se. Ne mogu da navučem je. So close. Ok, sada moramo da pređemo.
Zašto? Zašto ja? Zašto ja? Idemo, drž se! Ajde sad, yes! Ovaj mali viče, yes! Mali nam je otpao, dekre. Svak čast! Oh! Okay, lift. Ajde. Aha. What do you want to go? Push? Or pop? Push or push Dobro. Evo ga vidi čak, ako je to taj, onaj sa bicikla. Vidi, ovo smo mi, bez kacigi. Što se izleđavaš, bre? Udavi se. Pali mi, gdje mi je noga? Where is my leg? Hope you enjoyed hope you enjoyed my hotel. Nešto other way to Limbo. Okay, play now. Oh my god. Idemo restart. Prebrzo ide, ne mogu da stignem da skačem. Bitch, please. What? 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 How? How that could be possible? Oh my god. Oh my god. Ladno su me noge otišle. Ajde, možda i ovako pređemo. Or maybe not. Please, play with me. I only want a friend. You don't want friend. Na šta treba da... Oh, I'm still alive. I'm still alive. I'm still alive. Vesluz, kakvi su veslinci, šta je ovo? Razbijene flaše. Oh my god. Oh my god. Ok, sad znamo da treba da idemo u levu stranu. Beži, bundevo. Bježi, bundevo.
Okej. Okej, sad idemo ovamo više. Leave. Da je više kraj mape. Neće dobro obnovit ću da je brat. Pepere. Tačno 57 sekundi, 53 sekundi. Ok, haunted mission, da. Mission completed. Brr. Mapa pod nazivom Split Bridge. Damn. Let's ooh, that's so idemo malo, morate vidjeti varano. Ne, da padam dole, Split Bridge by Hutika. Bolje da se zvao Motika. Okej, idemo dalje. Happy Wheels Future, welcome to Happy Wheels. Raid for Sword. Okej, ovo da moramo. Puče ruka. Epic jump. Neon nešto. Neon everything. Zašto? Koči. Ne bojte se. Sa mnom se odredu. Vidite, I'm a unicorn! Happy Wheels Future by Dingy Hobo. I finished your mission. Downhill kaže. Znači, okej. Damn it. Trebali smo da se popnemo na gore. Vrrr. Ajmo sad. No, why? Why me? I'm good. Man, I'm good. Ovo. Ne mogu. Oh god! Oh my god. Šta mi je ovo? Mozak mi je ispao kroz dupe, a? Ne sjećam se pisija. Trap track. Oh. Oho. Kako sad? Oh my god. Aha. Da, kontam. Treba da preskočim jer ako sad nemam da ću ver. That's what I'm talking about.
Oh my god, that was so fucking close. Što je ovdje? Engleza. Iako sam danas u englesiki samo 20 minuta od predviđenih 45. Jep. Idemo gore. Aha. Hop. Oh no, why me? Idemo zadnji pokušaj ove misije. Ok. Dobro nam ide za sada. Ajde. Oh, what? I'm stuck, man. Ladno, samo meni u ovoj igrici može da otpadne tačaka. Ajmo sad. I'm the winner. Sam vas zajebao. Okay. Sad moramo da pazimo na ne. Da. Oh no. Tako, visi ti dok ja pijem kao. Živo. Ko što mlatiš rukama jebate? To tako... Gej. Happy Concert 2.1. Ludnica! Znam pravog čovjeka za ovo. Da. Ili ipak ne znam. Ajde, vas ćemo. Još malo. Ajde, teraj. Bitch. Ajde, teraj, šta se vidi, ovo što se sklupčala. Ajoj. Okej, never mind. Sad ćemo da nađemo jednu koju igramo dok ne pređemo i tu završavamo epizodu. Da vidimo neki zanimljiv naziv. Trap track. Ghetto Dunk. King of Pop. Rope Swings. King of Pop. Ajde, to ćemo. Played 5.294.887 puta. Desi Jacks. A Billie Jean. Not myself. Just a... Oh my god. Oh my god, I'm dead, man, I'm dead. Menjamo. Ćemo ovako nekako
da stanemo i recimo da nas neće ubiti ovako. Ha ha ha. Billie Jean. Yeah, I'm the one. Ooh, but there's the I to bi bilo to što se tiče Happy Wheels. Igrica nije loša. Sad zavisi se od mape do mape. Neke su zanimljive, neke nisu, neke možemo da pređemo, neke ne možemo. Također, ukoliko biste voljeli da u budućnosti vidite još ovakvih epizodica, napišite nam to u komentarima, jer je bacam vrijeme i zamije ime. Dakle, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, koliko jeste, neki like, share, comment, subscribe, blablabla, a mi se vidimo nekom od sljedećeg puta. Pozdrav!